Phai kaham Khubor 24 digital media news channel nai tongnai takhum khurao no. Tini yo bo video chung nailai naima rao khe, nrao ni screen no nuh ye tongmo bo bung khe tuisama ni se, tuisama wo hayouh phai mi. Abo se mthila ni momta wo nouh souhphai ya ong ye thanng mi, kma phi de thanng ha, bung sa ong re khaihphi thanng de ha, are ya khe kma keha souh bai kidnap khe la phi yag de ha, abo dei no bari uana ye sa ye khnari ha, chung no reing ye bo se video chini thing yo kroi tha, memory corrupt thanng mi watoi chom ye thanngmo ni baoh ye. Are phi bo tini yo brang ni photo dei bo voice message dei no ang nrao joto no sirimung sirim chuphi jao. Jodi se keha suh nuhmo tong ha hing khe, nrao uaingsouhmo bai khe screen no nuhmo number wo nrao salaigra di, bo broi no nuhmo ha hing khe, kma mi hing ha hing khe bini apheih steh khe mai toi chá ya khe, kahsoh kahmo bai mma no mtoi souh thanng si ya khe, mthi paing thanngmo mtao se nouh souhphai ya khe, kaham de tong, hamya de tong, brekhe tong, brekhe souhma si ya ongmo ni baoh ye bari khe uana lai ye tong ha. Are mi urgent khe je sinai brouh, nuhnai brouh le bo screen no nuhmo number wo salai di hing nrao joto no kabo phi ou.